Tao ni jia la nang. Lam cho ni sian lo. O to to namo. Chon shi kana. Che. Zo ka to che. Chon zi sian mo ni na, ta ka ro bon pian sho. Hello guys, moi la channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. Aro aji toh moi la aunty na, aunty pra tai khan la ghor te light wiring kuribole mati na ase, etu nimite aunty la ghor te jabole ase de. Aro bishi interesting ekta hobole ase aji la content toh. Views khan, bhal bhal views khan bi eke logote ahibole ase mix kuri kena. Toh ekta visit nishina bi ase de, moi aunty khan la ghor te najai na bi tai khan ke log nakuri na bishi deri hoise. Tai khan la ghor jabo, toh light khan wiring kuribo, aro views khan bi koa nishina apni khan ke dikhai dibo. Toh aji la content te bi apni khan skip nakuri kena starting pra ending tak sai dibi de koina sob logote janai di ase. Toh chalo, moi tai khan la ghor te jabo, tate jai kena ki kam kuri ase apni khan ke dikhabole koshish kuribo. Aro ekta kotha apni khan ke janai dibo, moi la next video te switchboard ekta na, switchboard kenaka fitting kuri ase bishi bhal para explain kuri dibo apni khan ke. Kile chutu mutu ghor bitor te light biya hwa time te na, apni khan bi nijor banabo paribo. Etu nimite apni khan ke bishi bhal para shikai dibole ase aji toh. Moi la next video bi apni khan rukhi thakibi de koina etu bi ekta janai di ase de. Toh etia yate pra khusibo tai khan la entrance gate toh na yate ase. Oh no. Hey, na dikha na. Mo. Etia moi light banai thaka toh apni khan logote olop highlights ani dia ase. Etu la video toh kali ahibole ase de. Toh kali la video apni khan rukhi thakibi. Bishi bhal para apni khan ke explain kuri dibole ase. Ekta switchboard kenaka wiring khan kenaka kuri na, etu bhal para apni khan ke pohonchai dibo. Toh apni khan sob kali la video rukhi thakibi de koina apni khan sob logote request kuri ase de. Aji light banabole aha toh tai khan la ghor te ase de. Owner toh etu ase. Anang ase de, Anang. Moi laga aunty laga mota ase. Etu ase. Tai khan la ghor te. Aji toh din bhar yate kam lagi jaise moikhan na. Apni khan dikhia nishina light banai thakise tai khan la ghor te. Niche wala te na. Tai khan rent di thaki ase niche te toh. Next month pra toh manu khan ahina bohibole ase, etu nimite light khan thik thak banai na rakhi dise. Tai khan la ghor olop bahar pra dikhai di ase. Aro yate pra Wokha town la view toh na ekdum jhakas pra dikhi ase de. Sob dikhi ase. Yate ase main town. Police point, clock tower bi tate ase de. Zoom kurina dikhai dibo. Mother Church utu ase. Mother Church la niche te clock tower bi dikhi ase. Etu Wokha town, main town toh yate ase de. Heart of Wokha na, Wokha town. Aro etu khan toh colonies khan ase. Mount College. Aro, oh, tate last te dikhi thaka toh Vangkosong LPCS center toh ase de. Aro tate church ekta dikhi thaka toh Wokha village. Yate pra bishi bhal pra dikhi ase. Etu ase moi light banabole aha la malik la ghor toh na, owner la ghor toh etu ase. Tai khan upstairs te thaki ase. Aro downstairs te toh bhara na, rent dia ase tai khan. Tai khan opor te thaki ase. Tai khan yate niche te na, yate bi veranda bona ase tai khan. Bishi bhal wala ulai ase de etu toh. Etu complete hoise, etia toh floor dhalai kuribo na ki tai khan. KG te kiman pra dia ase loha toh? Loha toh 15 ase. Aro tina toh? 10. Loha toh 20 toka nohoi? 20 toka dibo nohoi asol toh? 20 toka toh napare. Yate toh power point ekta na, induction rice cooker cholabo nimite ekta rakhi dise de. Etu toh board toh purana wala toh ase. Hoile bi bhal he ase etu. Wire toh change kuri dise de. Poila la toh patla thakise, PVC wire thakise. Etia toh quality bhal wala na, copper Havells wala hali dina ase de. Aro etu toh bulb ekta aro socket ekta cholabo nimite ase de, kitchen te na. Aro etu toh room laga ase. Hao, hao. Ana taka. Etu room ekta chamber la ase de. Etu ase mobile charge laga, aro duita toh ekta la room laga, aro ekta toh bahar la ase de. Switch yate para control kuribo. Aro next room te jabo. Next room te bi etu lagai na ase de. Ekta bulb aro ekta socket. Tai khan etu rent ghor di ase. To manu khan next month para toh ahibole ase koise, etu para light khan wiring kurise de moi khan. Tinta chamber ase, duita room aro ekta kitchen. Etia toh jaha khai lobole ase de. Malik para khila na na. Cake logote khabo. Oh, aji la video te bi kiman jon support kuri na moi la video sai dise. Aro bi bishi thanks koi na aji bi apni khan sob logote. Moi apni khan ke eko dibole toh nai, hoile bi apni khan moi ke support kuri na moi la video khan sai di thaka nimite bishi thanks koi na janai di ase. Aji la vlogs toh yate prai khatam kuri ase. Next vlogs te apni khan ke log kuribo de. To sob manu bhal para thakibi ne. Bye bye.